Nos tin varios cos andando ya caba cu Metabolic Foundation, por ehempel. Nos por wak e barinan di sushi mas grandi na cierto localidad nan. Y esey ta un proyecto cu nos tin como pilot aña pasa, pero aki nos tambe roll out un tiki mas di dje. Dus lo mira mas di barinan di sushi cu lo wordo poni na diferente caminda pa nos ya evita cu e sushedad ta crece. Lamentablemente, esey tin cu bay man den man cu un, ja, concientisacion, palabra dificil, di nos pueblo y di tur hende cu ta bishita nos pa respeta naturalesa, pa respeta, osea, cu nos mester mantene nos bario, caminda nos ta limpi. Anto, ta sumamente importante, pero pa nos mantene esey limpi, mester tin un, ja, manera pa deshaci di sushi. Anto, esey nos lo traha hopi hopi duro riba dje, conhuntamente cu TPF, por ehempel, y nos socionan den comercio, dus hotelnan, etc. etc. Lamentablemente, tur caminda lo tin vandalismo, hende cu bo no tin nada otro di haci pa kibra cos di otro hende. E unico manera con mi ta kere ta cu nos mitiga esey ta pa concientisa hende cu lo tin un mal intencion pa bo, hey, pensa un tiki mas riba ki daño bo ta haci na e producto en general di Aruba. Anto, ki bista bo lo laga atras pa nos bishitantenan, pa nos economia y pa bo tambe.